Incwadi kaMalaki, isahluko sokuqala, iyafundeka. Isihlabo selizwi likaYehova esisingisele kuSirayeli ngoMalaki. Uthi uYehova, Ndinithandile, ke nina nithi, Usithande ngokuthini na? UEsawu akangomkhuluwa kaYakobi na? Utsho uYehova. Ukanti ndathanda uYakobi, ndamthiya uEsawu. Iintaba zakhe ndazenza kwabasenkangala, nelifa lakhe laba leleempungutye entlango. Ekubeni ke uEdom esithi, Sivikivekile, siya kubuya siwakhe amanxuwa. Utsho uYehova wemikhosi ukuthi, Baya kwakha bona, kodwa mna ndiya kubagungxula. Bothiwa ngumda wongendawo, ngabantu ababhuvumelayo uYehova kude kuse ephakadeni. Amehlo enu aya kubona, nithi ke nina, Mkhulu uYehova phezu komda wakwaSirayeli. Unyana uyambeka uyise, umkhonzi uyayihlonela inkosi yakhe. Ukuba ndinguyihlo, kuphi na ke ukubekwa kwam? Ukuba ndiyinkosi, kuphi na ukoyikwa kwam? Utsho uYehova wemikhosi kuni babingeleli, nina balidelileyo igama lam. Nibe ke nisithi, Silidele ngokuthini na igama lakho? Nina nizisa embingelelweni sam isonka esingcolileyo. Nibe ke nisithi, Sikungcolise ngokuthini na? Ngokuthi oku kwenu isithebe sikaYehova sidelekile sona. Ukuba nizisa into eyimfama ukuba ibingelelwe, ukunto imbi oko na? Ukuba nizisa into esisiqhwala nento efayo, akunto imbi oko na? Khawuyisondeze loo nto kwinkosi yakho, ukuba yokholiswa na nguwe, yokunonelela na, utsho uYehova wemikhosi. Kaloku ke khanimbongoze uThixo ukuba usibabale, kuvele esandleni senu oku. Womnonelela ke umntu ngenxa yenu na? Utsho uYehova wemikhosi. Akwaba bekukho umntu kuni ozivaleleyo iingcango, anisibekele ilize esibingelelweni sam. Andininanze nganto, utsho uYehova wemikhosi. Andikholiswa na ngumbingelelo ophuma esandleni senu? Ngokuba kuthabathela ekuphumeni kwelanga kude kuse ekutshoneni kwalo, likhulu igama lam phakathi kweentlanga, nasezindaweni zonke ekuqhunyiselwa kunikelwe igama lam umnikelo ohlambulukileyo, ngokuba likhulu igama lam phakathi kweentlanga, utsho uYehova wemikhosi. Ke nina niyandihlambela ngokuthi okwenu isithebe sikaYehova singcolile, neziveliso zazo, ukutya kwaso, kudelekile. Nabuya nathi ke, Yabonani, yandinisa yini na le nasivuthela, utsho uYehova wemikhosi. Nazisa izinto eziphangiweyo neziqhwalelayo nezifayo, nenjenje ukuzisa umnikelo ke. Ndikholiswe na ke zezo zinto ziphuma ezandleni zenu, utsho uYehova. Uqalekisiwe ke oqhathanisayo, ukanti kukho emhlambini wakhe iduna, nobhambathisa ebingelela eNkosini into eyonakeleyo, ngokuba ndingukumkani omkhulu, utsho uYehova wemikhosi, negama lam liyoyikeka phakathi kweentlanga.